أنت الذي هداك ربك مرحبا يا سيدا. ولقد دعاك لقربه وحباك يا سيدا. أنت الذي لما توسل آدم يا سيدا. أنت الذي لما توسل آدم يا سيدا. من زلته بك فزع وحباك يا سيدا. أنت الذي أنت الذي هداك ربك مرحبا يا سيدا. ولقد دعاك يا سيدا. لما توسل آدم يا سيدا. أنت الذي لما توسل آدم يا سيدا. ولقد دعا من زلته بك فزع وحباك. صلى عليك الله يا صلى عليه، صلى عليك الله يا علم الهدى ما حدنا مشتاق إلى أتواك. ما حدنا مشتاق إلى أتواك. وحفظت دين الكفر يا علم الهدى، ورفعت دينك فاستقام هناك. يا سيدا. وحفظت يا علم الهدى يا سيدا. يا سيدا. يا سيدا. يا سيدة. أنت جمال، كنت مؤمن معناك. أنت جمال، كنت مؤمن معناك. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما حنان مشتاق إلى مثواك. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما حناه مشتاق إلى مثواك. مرحبا يا نور العين، مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا هو مرحبا. Ngaridjiliwa wa ukanga ronao ze délégation mbali na mbali za kuwa harumwa ye midji mitukufu ikao ndo rienshio, ngazendao no riwaswili pvanu. Ngamdjwandisa, ngamwonesani ukaya omdji wa Évry-Courcouronnes na Ris-Orangis, ye délégation yalawa iho, ngariwonao nasi ngarirambuwao na ngaridjiliwao ndrondrondro, tsena ngaridjiliwao. Rikana twamani zo uka usiku wa leo, wana wahe itsanga ya Tsinda ne Nyafwambaya, pvwadzima ne ntsi ya Hamamvu ikao. Ahsant. Hama nde hali namwambiani wo mwando, ndo ukaya eka le tengwe ngalihudhuriao, pvwatsike fidjo djindji pvo hari, ha utsaha haina mndru yadjuwa ushinda yawaswilishiwa ho plasini ya mladhimu. Mimi wami binafsi ngamdjiviwa ha ukaya ngamwono le tengwe ngalidjiviwao, nilo ngalifurahio heze kaswaid ndjema za fundi Mughni no wananya. Tengwe djitukufu na mkaribu kwezi. Tsimwonesani délégation yalawao harumwa le djidji la Évry-Courcouronnes, pvwadzima na Ris-Orangis. Ntsina udiwaza e mazimedji wangu watukufu. Délégation yalawa ho mdjini Mde ya Bambao. Kwezi, hama nde heli rasabi kuzonesa pvanu, ndo ukaya ngaridjiviwao neze sura hanyu tukufu zahanyu. Ngaziwaliyao heni pvahanu ikao ndo mwakantsi. Naridjotsaha samaha, ena mndru udjoka hahundru plasi, hashindi hakantsi, yarisamihi ukaya yeka kedja mdjiviya, iyo tsi kusudi yahatru. Nahonesa wadjau uka nyi wandru wahe Itsandra, hauka si wa Mamvu kapvatsi mndru yakantsi raha. Nyi wandru wahe Itsandra mwesa mwakantsi eka wananyasi wadja. Kapvatsi zo ambiwa, hauka zo ndrongoo mzidjuwao. Khairul bariya, pvamwedja newe wanazidjana wahe Jamaiyati Dawul Qamar al-Islamiyya. Bismillahir Rahmanir Rahim. نظرة إلي خير البرية، نظرة إلي ما أنت إلا كنز عطية، ما أنت إلا كنز عطية. خير البرية نظرة إلي، خير البرية نظرة إلي، ما أنت إلا كنز عطية، ما أنت إلا كنز عطية. يا بحر فضلي وزاد عدلي. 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 جد لي بوصلي قبل المنية، جد لي بوصلي قبل المنية. خير البرية نظرة إلي، خير البرية نظرة إلي، ما أنت إلا كنز عطية، ما أنت إلا كنز عطية. من ذا أنادي يا خير هادي؟ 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 يا شفيع عبادي، يا نور عيني، يا شفيع عبادي، يا نور عيني. أريا إلي، خير البرية نظرة إلي، ما أنت إلا كنز العطية، يا ذا العلي يا غوث البرية. يا ذا العلي يا غوث البرية. يا مرشدا النهج سبل السوية. يا مرشدا النهج سبل السوية. قلنا ريا إليا. خير البرية نظرة إليا. ما أنت إلا كنز العطية. ما أنت إلا كنز العطية. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور، يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. من رأى وجهك يسعد، يا كريم الوالدين، حوضك الصافي المبرد، وردنا يوم النشور، يا رسول الله، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك. Rimrenge bwana Buju, rimrenge. Rimrenge bwana Buju, rimrenge. Kwezi, wola mlindwa isa hawaswili, wakati nda unu uwo ngasi tsidjo handza kwezi ze mplasi zastahiki wandru wanu, rizipange, riwanike zo. Bo mze Mmadi mla wandru msengele mali hona, hona mze Mwamadi inspecteur, ili mte wa djeni wahatru wa harika kwezi. Na wakaribu kwezi. Na wadje pvanu inspecteur yaliyo. Wadje. Monsieur le maire, comme vous savez, nous sommes à l'attente de votre présence. Nous sommes heureux et bien accueillis. Prenez place, s'il vous plaît. Kwezi ngarendeleao kaswida ndzima ili emdjeni wahatru woyi yarambuwe ze ndrongoo ikao si ufanya pvanu. Atsidjofikiri uka pvanu ritsoka ntsi rizimbe zitswa rika mlinda, sha yarambuwe uka pvanu rika uzina na uheza. Harumwa ye kaswida iyo eka ise hisa ngaridjo handise mahafali eka Mwenyezi Mungu hapvendza. نعم، ألم تسمع بفضلك يا منائي يدعى. Ewe nge apvo ngarimtafadhalioni nyi wandru wahe animation, msidje mwi mritsindziyo pvapvo. Ngarendeleao na dua. Dua iyo kayindjilwa pvo hari. Apvo nge apvo, ألم تسمع بفضلك يا منائي. Sha mlindo Sayyid Munir fundi wa Tsola yadje yanike ishara yahayo. Ngeni djo au wendelee. نعم، ألم تسمع بفضلك يا منائي. بسم الله الرحمن الرحيم. Pvamwedja na Jamiat Dawu al-Qamar al-Islami. Naam, na wakati unu ngasina uzade au kaya ula fundi watru, fundi Hassan wa Ahmad, amba ikao ndo ramwambiani ukaya ahundrana na mushkili ho ndziani wa accident ya gari, holiho nde mdjushiliyo ye shuhuli yatru inu. Apvaha inu wandru washindi wende wamrengo mbapvanu ikao ndo yavundza. Apvaha inu esari waswili apvo nge apvo ze mikro azidjo humredjei ibongo ahipvendza sha. Hari hunu randisa, ألم تسمع بفضلك يا منائي, apvo nge بسم الله الرحمن الرحيم. بحار الهم حزنا، أسير بالذنوب وبالخطأ. ألم تسمع بفضلك يا منائي دعاء من ضعيف بابتلاء، غريق في بحار الهم حزنا، أسير بالذنوب وبالخطأ. أنادي، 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 أنادي بالتضرع كل يوم مجدا، مجدا بالتبذل وبالدعاء. أنادي، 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 أنادي بالتضرع كل يوم مجدا، مجدا بالتبذل وبالدعاء. لقد ضاق، لقد ضاق، لقد ضاق، لقد ضاقت علي الأرض طرا، وأهل الأرض ما عرفوا دوائي. ألم تسمع بفضلك يا منادي دعاء من ضعيف بابتلاء، غريق في بحار الهم حزنا، أسير الذنوب وبالخطأ. ولي هم وأنت لكاشف همي. الله. ولي داء وأنت دواء دائي. الله. ولي هم وأنت لكاشف همي. الله. ولي داء وأنت دواء دائي. الله. وأيقظني الرجاء فقلت ربي. وأيقظني الرجاء فقلت ربي، رجائي أن تحقق لي رجائي. ألم تسمع بفضلك يا منادي دعاءنا من ضعيف بابتلاء، غريقنا في بحار الهم حزنا، أسير بالذنوب. أتيتك باكيا فارحم بكائي. أتيتك باكيا فارحم بكائي. حيائي منك أكثر من خطائي. ألم تسمع بفضلك يا منادي دعاء من ضعيف بابتلائي. غريب في بحار الهم حزنا أسير بالذنوب وبالخطأ. ولي ولي هم وأنت لكاشف همي. الله. ولي داء وأنت دواء دائي. الله. ولي هم وأنت لكاشف همي. ولي هم وأنت لكاشف همي. الله. ولي داء وأنت دواء دائي. الله. وأيقظني الرجاء فقلت ربي. وأيقظني الرجاء فقلت ربي، رجائي أن تحقق لي رجائي. مع بفضلك يا منادي دعاء للضعيف بابتلائي، غريق في بحار الهم حزنا، أسير بالذنوب وبالخطأ. جزائي، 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 جزائي أن تعذبني، ولكن ألوذ، ألوذ بحسن منك يا رجائي. تفضل، تفضل سيدي للعفو عني، فإني من بلائك وعنائي. مع بفضلك يا منادي دعاء من ضعيف بابتلائي، غريق في بحار الهم حزنا، أسير بالذنوب وبالخطأ. Yewa. Ngamuono hama apvasa inu ze ndrongoo ngazendo no kantsi ndrondrondro. Haukaya owadjeni watukufu wariwaswili. Ye mafundi watukufu wahatru wesa wariwaswili. Yapvo eka wandru wazi amba pvi le fidjo pvo hari, ngaridjo hwendelea, sha namkeradhi, ba ngaridjipviwao le fidjo litsike djindji, hautsaha wandru wadjoka udja wahime pvanu warirongoze, rishinde ridunge makalima ikao ndo wadjoka urinikayo. Ngamumparo mze wahangu grand notable udjulihano ne Komori kamili, mze Ali Said Djimbanao. Tafadhwal kwezi. Kwezi, Sedu Mana, rikwe Fatiha kwezi. Kwezi watukufu mafundi, wazalendo, wazee wahatru, mwalaze ntsanantsa zahe Ulaya, waume na washe, tengwe djitukufu mwahudhuria pvanu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi hama ndeheli hatibu ya sabiki pvanu yazonesa, tsihimisiwa pvanu ili nihundrane na kalima la kifarantsa holiho rikurubisha wenye omdji unu, na ondo warisahilisha ridje pvanu, riwanike omrongozi ha handani, ili kangwaona hazi zahao wadjazi djushule wende, pvatsu ridje rendelee ne barnamaji. Excellence, Monsieur le maire de Bobigny, Monsieur Stéphane De Paoli. Aujourd'hui, à cet instant solennel, c'est avec une grande joie et un immense plaisir que je me tiens devant vous pour vous exprimer au nom de l'Amicale de Benindi et de la communauté comorienne ici présente toute notre gratitude pour votre aide si précieuse. Par la mise en disposition gracieuse de cette salle municipale, mais aussi par votre présence avec un certain nombre d'élus, et en particulier Monsieur Simbara Kamara, adjoint chargé de la vie associative, et de Madame Khadija Djibié, candidate aux élections cantonales de l'UDI. Nous savons combien, pardon, nous savons aujourd'hui combien est grand votre attachement aux actions de solidarité. Une solidarité qui contribue à l'accès pour la population des Comores où nous sommes originaires aux besoins de l'existence. Notre association s'engage à contribuer pour la promotion de l'éducation ainsi que l'amélioration de la qualité de la vie de la population locale. C'est pour cette honorable ambition que nous avons fait appel aujourd'hui à l'aide de la communauté comorienne de Seine-Saint-Denis et des autres départements. C'est pourquoi aussi nous avons sollicité, Monsieur le maire, votre aide dans cette démarche de solidarité et de partage des valeurs humanistes. À présent, nous nous félicitons de compter sur votre soutien et de celui de votre équipe municipale et plus particulièrement celui des responsables de la vie associative. Votre présence nous a beaucoup touchés. Elle est pour nous la preuve évidente de votre engagement et de votre ouverture d'esprit. Permettez-moi de vous dire, Monsieur le maire, que votre geste est pour notre association un résultat encourageant qui nous rend davantage ambitieux pour l'avenir. Je vous remercie. Monsieur le maire, on vous tend le micro pour vous exprimer au nom de la ville de Bobigny, ici présent, et qui nous a accepté, qui nous a facilité notre présence dans cette salle. Merci. Bonjour mesdames et messieurs, surtout mesdames, aujourd'hui puisque c'est la fête de la femme, donc bonne fête mesdames. Je suis moi-même très honoré que vous m'ayez invité, surtout quand il s'agit des enfants et puis d'une école, de créer une école. Je suis très attaché à justement l'éducation. Notre programme municipal est aussi très ambitieux sur ce projet-là, puisque nous voulons créer, comment dire, la réussite scolaire. Nous avons fait du soutien pour les enfants à l'école, dans tous les quartiers. Donc, vous comprendrez bien que, effectivement, créer une école, cela nous tient à cœur, à toute l'équipe municipale et moi-même. Donc, je vais pas vous faire d'un très grand discours, puisque vous avez vu, je suis aussi un peu en décontracté. Je n'ai pas mis de cravate pour ce dimanche, puisque j'ai fêté moi aussi la fête des femmes. Voilà. Mais par contre, je suis très honoré d'avoir été invité et de vous voir si nombreux pour ce projet qui, je pense, vous tient à cœur, puisque l'ensemble de la salle et même à l'extérieur, il y a du monde. Donc, je suis très content de vous avoir, bah, écoutez, prêté cette salle et de vous voir tous réunis. Je suis très admiratif de tout ce que je viens de voir. De très belles couleurs, des tuniques de très belles couleurs, une danse. Je suis vraiment admiratif. Voilà. Je ne vais pas m'attarder, mais sachez que nous sommes toujours ici, à Bobigny, prêts à vous prêter des salles, prêts à, comment dire, à vous écouter pour tout ce qui concerne la communauté comorienne. Voilà. Je remercie aussi monsieur Camara qui est venu avec moi et madame Gibier. Et je vais même laisser la parole à madame Gibier qui va vous dire quelques mots pour les cantonales. Voilà, merci. C'est un peu haut. Non, ça va aller. Non, comme ça, voilà, c'est bon. Bonjour, messieurs et mesdames. Je suis honorée d'avoir été invitée à votre après-midi et à cet événement. Et